ting ma, mobile a tha ting, tha ting ma, Bible a sentence ka tu kena la. Bible kia la heart wang ki ko le na, har ko sam ko le. Keda kam ne. Hera lam chi mak ra ba, pie ting wi, pie ting ba, dam ting wi, dam ting ba, nang mi rak lu ze, rak pam ra gum ze, rak pam. Bible kia lau ya, zei ne ze, aya, Bible kia ne zei ne gap, zei ne gap ta le. Hangsa me ne mai Bible kia ga, anui gu believer ra me. Ze ya, ze keu la le, Bible kia lau. Evil temptation na, se di ko se Bible kia de. Ze ne la pe mai ne Bible kia lau wi na ga. Nang pumi peri ro, nang mi rai peri ro, Bible kia lau ze ma kau. Ze keu la ge ne Bible kia lau wi da. Bible de extra di kau. Hardworking, anui tatew kanrime, tatew receipt me chang ta de, Christian tewbe, ta la sa. Ndaigum ze Hera gu hingnam gu ra se. Ndaigum ze Hera ne, nang a, ana, a gu ziemmena, a gu family member, i ne kehungbe peu, well done, tew mi de lei, kacheube mina chak kai ra hangge nang chu kia pa gu. Anui English lei chi da, America gu sa chi da, zane Hindi teruai da, India me gu teruai da, Nagamese teruai da, Kimpe gu teruai da, Mru gu teruai da, Ria gu teruai da, Puime gu teruai da, Zi gu teruai rit da. Leu lei ze, Hera hangge, chit pelak, teruai pelak ze. Anui tew chang la kam sungka nang gu dues ra la lei nui. Hera hangge rui lei nui. Namai ne sua nang gu peu te tew sabi, tew sabi, pau de rui, tew sabi, tew sibe ra. Hera hangge pau pungbe misongga la mui. Kakellumbe pau pungbe misongga la mui. Peibe pe pau pungbe misongga la mui lei nui. Hera hangge nang pau ne ze pung se. Crore du sa ta lau, nang ringting ringtut, ringkau lak tut rabe pau pung bam ze. Namai rui chu du lau kacheube ya ra hai ni lei.